My dad's love for my mom. Eh? ¿Otra o no? Ya, oh, ya. Ya se acabó la modelo. Look at that monkey man. Monkey man. The monkey man. ¿La vas a poner de monkey? No. ¿Estás grabando? ¿Estás grabando? Yes, mom. ¡Santo! Oh, my goodness. Ay, no. Así me da vergüenza. Hermano Pedro, ¿usted cómo conquistó a su amada esposa de Alejandra de Recinos ahora? Yo la conquisté en el 85. Allá en una iglesita chiquita allá en Santana, estaba de Ujier. Y me la conquisté solo con los ojos. Ay, ay, ay. Solo con verla, la dije, esta va a ser mía. ¿Tanto? O tú no te acuerdas porque solo yo lo pensé. Yo. Pues no, sí, en el 85. Y en el 86 nos casamos. En el 86 nos casamos. Híjole, ¿eh? Y todavía te quiero. ¿Y tú a mí? Yes. ¿Eh? Lo dudo. No, la verdad, Jan, ¿me quieres? Te quiero. ¿Me amas? Te amo. ¿Quién dijo que no? Bueno, yo nomás pregunto de si todavía es de... Me gusta esa posición. El primer amor. Ah, a ver, lo que me acuerdo que dijiste que esta mujer se seca la mar que no fuera tuya. ¿Te acuerdas del primer beso que te di? Ay, Dios mío. A ver, trata de hacerlo ahora. No, cuando te di el beso en aquel tiempo, okay, en el 85, mira. Me dijiste, hermana. No. Te ibas de mi casa porque fuiste a visitarme. Traías tu Biblia aquí en el brazo. Van a recrear su primer beso. Y me diste. Dame la mano. Dios te bendiga, hermana. Y me jalaste y me agarraste así. Mira, ahora te lo rompo yo. Así me dijo. Así viste. Y hasta se te cayó la Biblia y te fuiste y te aviento para atrás. Y me quedé. ¿Te gustó? Y me quedé. Ah, no, nada. ¿Te gustó, Han? ¿Te gustó? Ay, me quedé no nada. ¿De la noche soñaste? ¿Del beso? No pude dormir toda la noche. Me volteaba para un lado y me volteaba para otro. Y yo decía, ay, pero Pedro, ¿por qué me hizo eso? ¿Por qué? Y tenía miedo que fuera a quedar embarazada. Oh my God. Porque mi mamá decía que si con un beso quedaba embarazada la mujer, para que uno no se deje besar. Ya, ay, si voy a salir embarazada, y voy a salir embarazada. Pero ¿qué tal ahora? De eso pides tu limosna. Y ya después que me di cuenta que no salía embarazada la gente. Nomás sentías mariposas. Ay, unas ricas mariposas que todavía siento. ¿Todavía? Sí. Pero no de aquellos, sino de los de ahorita. Pues sí. Aquel residuo desapareció. Nada más se quedó la rebaba. Yo no sé qué es eso. Pero lo que ha quedado hoy, pues me gusta. Todavía me gusta. Bien volada esta mujer. Ay. No, nunca fui volada. Nunca fui volada. Siempre caminé de primera. Por favor. ¿Y ahora me regalas un beso? Bueno. ¿De barbita? No. Oh. ¿Ves, Beto? Y de ese beso saliste tú. Para todas las personas que han perdido un ser querido, es una canción de fe, de esperanza y de fuerzas nuevas. No me digas adiós, sino hasta luego. Dios determinó que en el cielo estoy mejor. No me digas adiós por hoy,
hasta luego. Tuve que partir a un lugar donde no voy a sufrir. No me digas adiós, sino hasta luego. No te preocupes más por mí, porque donde estoy, espero por ti. No me digas adiós, sino hasta luego. No tengas miedo de morir, no tengas miedo. Aunque tenga que alejarme, será por solo un momento, porque yo estaré esperándote en el cielo. No me digas adiós. Dios determinó que en el cielo, en el cielo estoy mejor. No me digas adiós, sino hasta luego. Oh, a un lugar donde no voy a sufrir. No me digas adiós, sino hasta luego. No te preocupes más por mí, porque donde estoy, espero por ti. No me digas adiós, sino hasta luego. No tengas miedo de morir, no tengas miedo. Que alejarme será por solo un momento. Apague el voz, porque yo que hay en mi corazón, que no se apague nunca, que siga más y más y más. Dame gozo, Señor, dame paz y amor, porque estoy a morar hasta allá del sol. Gozo en mi alma, gozo en mi alma y en mi ser. Son como ríos de agua viva en mi ser. Yo siento gozo en mi alma, gozo en mi alma, gozo en mi alma y en mi ser. Son como ríos de agua viva, ríos de agua viva. Fantasía.
que tus lágrimas son más que lluvia. Tu aliento moja mi alma como un río. Y ahora es tiempo de sanar tus heridas. Levanta tus alas como águila. No importa que las olas se levanten altas y que el sol salga por donde salga y que la luna oculte su esplendor, que el sol no dé su calor. Te quiero y siempre lo gritaré en el cielo. Si tropiezas, aquí estoy sincero. Mi alma está ligada a ti como arena y mar, mucho más, por siempre. Por siempre. Sol, ¿dónde estás? Ay, dulce compañía. Dulce compañía. Dios derrama su manantial de vida. Si miras hacia el cielo, notarías que Él guarda tu vida y también la mía. No importa que las horas se levanten nada, que el sol salga por donde salga y que la luna oculte su esplendor, que el sol no dé su calor. Te quiero y siempre lo gritaré al cielo. Si tropiezas, aquí estoy sincero. Mi alma está ligada a ti como arena y mar, mucho más. Su rostro ver, aunque débil esté. Puede oscurecer, pero estás junto aquí. Estás junto aquí. Lo puedo sentir. Lo puedes sentir. Muy dentro de mí. No importa, no. Nos amó y nos hizo amarle, y una nube le ocultó. Pero antes de marcharse, un legado nos dejó. Y nos dijo que vendrías como fuego abrasador. Y aunque no le comprendimos, nuestro corazón ardió. Y han pasado tantos años y hoy el hambre es aún mayor. Y es por eso que hoy venimos a decirte con el corazón, Santo.
tu espíritu ven sobre mí. Quiero ser un altar para ti. Si fue mejor que él se fuera y si fue mejor que tú vinieras, Santo Espíritu, ven, ven sobre mí. Haznos sentir tu fuego aún más cerca y más real, y moldea nuestras vidas, guíanos a la verdad. Anhelamos tu presencia, tu persona y tu poder, y que caigan todas las barreras que aún nos impiden ver, porque en medio de este valle no tenemos otra opción, y es por eso que hoy venimos a decirte con el corazón, Santo Espíritu, ven sobre mí. Quiero ser un altar para ti. Si fue mejor que él se fuera y si fue mejor que tú vinieras, Santo Espíritu, ven, ven sobre mí. Si fue mejor que él se fuera y fue mejor que tú vinieras, Santo Espíritu, ven, ven sobre mí.